Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ оперативлӑ штаб йӗркеленӗ. Паян унӑн анлӑ ларӑвӗ иртет. Штаб республикӑри, районсемпе хуласенчи влаҫ органӗсен, ҫавӑн пекех федераци ведомствисен регионти органӗсен ӗҫ-хӗлне пӗрлештерсе тӑрӗ. Аса илтеретӗп, ҫӗршыв Президенчӗн указӗпе Чӑваш Енре хатӗрленӗвӗн пуҫламӑш шайӗнчи йӗрке вӑя кӗнӗ. Республикӑри ҫар комиссариатӗнчен эрнипех тулли мар мобилизаципе призыва лекнисене ӑсатаҫҫӗ. Хальхинче Шупашкартан ҫирме яхӑн арҫын Чӗмпӗрти чаҫе тухса кайрӗ. Ҫар комиссариачӗ умӗнче ир-ирех халӑх йышлӑ. Пурте хӑйсен ҫывӑх ҫыннисене, ашшӗсене, ачисемпе мӑнукӗсене, упӑшкисемпе пиччӗшӗсене ӑсатма килнӗ. Пуҫтарӑннисем хумханнине пытармаҫҫӗ. Салтаксем пурте сывӑ тата ҫӗнтерӳпе таврӑнасса шанатпӑр теҫҫӗ. Хамӑрӑн племянника Игора, Игоря ӑсатса яратпӑр. Ну, эпир ӗнтӗ мӗнле кӗтсе илтӗмӗр ӗнтӗ. Кулянатпӑр, ӑсатса ятӑмӑр та кӗтетпӗр. Вӗсем хӑвӑртрах ҫак фашистсене те эпир ҫапса аркатчӑр те пурте сывлӑхпа каялла таврӑнччӑр тесе кӗтетпӗр, шанатпӑр. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене авалхи йӑла-йӗркепе салтак юррипе ӑсатрӗҫ. Тӗрленӗ пӗчӗк тутӑрсем вара арҫынсене тӑван тӑрӑхне аса илтерсе тӑрӗҫ. Хӗсмете каякансен йышӗнче тӗрлӗ ӳсӗмри тата тӗрлӗ професси ҫыннисем. Нумайӑшӗ ҫар комиссариачӗ тулли мар мобилизаципе чӗнсе илсен пӗр иккӗленмесӗр Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне пурнӑҫлама килӗшнӗ. Хӑшӗ-пӗри вара хӑй ирӗкӗпе ятарлӑ операцине хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫапла Владимир повестка илмесӗрех салтак ҫи-пуҫне тӑхӑнма шутланӑ. Сӑмах май ҫак кунах ӑна прапорщик пакунне пачӗҫ. Тӗрӗссипе каласассӑн эпӗ Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗ. Вӑл коллективра эпӗ 16 ҫул ӗҫлетӗп. Ман пурнӑҫра ҫам пек тапхӑр пулса илчӗ. Эпӗ сакӑр ҫул Росгвардинче военный оркестрта служить туса служить тума май килчӗ. Халь Тӑван ҫӗршыв чӗннипе хамӑн вӑя тепӗр хут парас терӗм. Ҫар операцине каякан салтаксене ӑсатма килнӗ сумлӑ хӑнасем вӗсене ӑнӑҫу, пӗр-пӗринпе туслӑ пулма, ҫӗнтерӳпе таврӑнма сунчӗҫ. Малтанах арҫынсене Чӗмпӗрти чаҫсене илсе кайӗҫ. Унта вӗсене кирлӗ ӑсталӑха алла илме пулӑшӗҫ, ҫарти йӗркепе паллаштарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.